Setembar 1321. Dante al finìs la sô vite cence forsit savê di vê lassât in ereditât une opare mestre di un valôr leterari cence misure, la sô Comedia, plui indenant clamade Divina. Trê cantichis, plenis di storiis, figuris, simbui di straordinarie fuarce. Prime cantiche, Infier. Viaç intal precipizi di un gorc profont di murî, cu la forme di un coni segnât da nûf cerclis, un plui piçul di chel altri, fin insom, là che al è Lucifero, implantât tal cûr de tiere. Dentri e fûr dal infier in doi dîs insiemi a la sô guide, Virgilio. Ma dentri dal infier no podaran mai lâ i dalôs, chei sanza infamie e sanza lodo, par la leç dal contrapàs lôr, che a àn vivût cence stimui e cence ideâi, a son sponzinâts di continuo da gjiespis intant che scugnin cori daûr a une bandiere che mai a rivaran a cjapâ. O sin juste rivâts li che ti ai det. Tu viodarâs la dolorose int che e à pierdût il ben dal intelet. E po cu la sô man la met tignint, cun vîs seren che mint vignî confuart, o entrìn li che dal mâl l'om al rispuint. Cu li gemi, vaî e cridâ fuart, si sintive par l'arie cence stelis si che prime o pativi gnuf scunfuart. Lenghis strambis, oribilis fevelis, peraulis di dolôr, berladis d'ire, vôs e pataçs a jemplin lis orelis, cuntun tamoi che dulintor al gire, simpri in chel aiar cence timp e scûr, tant che polvar che turbin su lu tire. E jo, che o vevi plen di dubi il cûr: Mestri, i disei, dulà soio rivât? Cui ise cheste int che e à tant lancûr? E lui a mi: Inta chest misar stât a stan lis tristis animis di chei che ni infamie ni laude no àn cuistât. A son dutun cun chei agnui no biei, che no àn olsât a Diu fâ riviel, ma nancje no àn volût restâi fedei. No stan in cîl, che al sarès mancul biel, nancje l'infier profont no ju ricêf, che no varessin glorie i reus par chel. E jo: Mestri, ce isal cussì grêf par lôr, che si lamentin cussì fuart? E mi rispuindè: Tal disarai in brêf. Custor no puedin plui sperâ te muart, e la lôr vite uarbe e je tant basse che di ogni altri destin a àn di tuart. Fame e glorie di lôr il mont nol lasse, juste misericordie ju disdegne. No stin plaidâ di lôr, ma cjale e passe. E cjalant o viodei passâ une insegne che e girave tant svelte te gorgate che di fermâsi mi pareve indegne. E i coreve daûr tant lungje trate di int che jo no varès mai crodût cussì tante la muart int ves disfate. Daspò che o vei uns doi ricognossût, o ai vût ricognossût l'ombre di cui che par viltât al fè il gran refût. Cussì o ai vût capît di soreplui che e jere chê la schirie dai ignâfs, che a Diu no plasin, né ai nemîs di lui.